Bwana. Itaye, kiboliakin wadia. Agiru. Toyeni atamar isubi iyong nugu kotere kechi ka awi yok daang. Echamikina nabo iyong echebere akidwang alo. Alimokini ne ebala atamar kiburburak. Iraunit mono kolong iyong itiok. Kape ngitunga ka ngikamurak. Imisik nguna ajekarosi. Akiru, au robo kaana, iteyei ni eyei. Aberu kaana ekingaren ngesi na, na erai iteni au kang, enyaritae akiro arus. Ani kedieny kaana ke, eyei ajikon, aberu kaana angaarei, both kori emam. Ajikon robo ngesi erai ngadam au kana, iyong na ngauni kana kicholong. Ebit bocha ayong, iyeni iyong atamar ebarit ayong. Emam idio itwaan ni engolikinit ayong atamar eting monan kirichak ejok. Amakara ngide lusapa lu irumete akilio kang, kidoikin iyong ngisapa. Arus. Kidodik ngesi etich loke daang ani erumor. Kidodik eger lo epedorea akiting ayong, kilunyokin nakibaba kon. Ejere mono kolong iruja iyong la. Echamikina nabo ejie eche akidwang alo. Nyemono kolong isaki araun edet. Hei! Liling! Tobak etich. Takacham na Yesu. Merit iyong kebien ya. Ai, emam ebachit apega. Nyemono kolong isaki araun edet. Nyekigong iyong akiyen. Ani erumor, iroko iyong edet. Arumor, meere kidiama ibere ni kolong asaki ayong araun. Erai ibere ni arau ayong tokona. Acham bocha. Asaki robo ayong araun eketataman. Eketataman a? Tourikia kai ngide lusapa, sodi kitachamunia naukana. Kimuria keruria eketataman, irau kona iyong aberu itaan. Pupia, kirarakit. Emam nyarauni ayong aberu nakedoon ngikaru daang. Kori? Kingolik ngapesi nakaalak nakebusang nekote. Kilamae. Tokolipoketa. Meere bo tani iyong kesieni ayong, kori mam nyekelamit ayong. Iteni iyong? Erau kengarak. Mam kolong asi akukwa. Tengesi bo. Towo, echamakina ngoni kipupo kotere kirai tokona ngoni ngakainun. Mam tani ajaka nakane akidwang aniche. Ai, ngaberu nugu, tolimokini esukulu lo anawotom primary. Esukulu a? Ee. Ayeni a? Tapudi ebala ayeni akisoman na angok na. Iyong karika akine kina karika. Ye, mere angok kon kon. Joka. Ejok noi. Ngai ngache? Mam ngache. Nyoni iwakitae kane, esakire esukul? Mam bere iwakitae. Awa. Nyo tokona en? Woi, nyo ibore? Kenya Equity in Education. You know how to read in English? Ejaribu icha. Wonderful. Do you go to school? School? Yes. Not anymore. Tell me more. Why aren't you in school and it's exam time? Oh, bwapa nawar. I have to go. Wait. Wait. Wait, you. Ah, apese. Wait. Come, wait. Apese na. Wee, nakisi wadio. Ai, apese, ayong a Turkanite. Ata akiru, ejok robo. Ejok. Ekete cha iyong itubonor anadakar kon natete. Eroko ngide nyepona losukul a? Eroko nyepona, kolo cha apei tokona. Alakarikina ayong kona iara iyong ngide kon losukul, ngesi cha etorunitor ani. Teyei ikoku nakon nabo akiru a? Ewoso ikoku ngina losukul, ewoso lokojokon. Awoso cha kolong akiru, akebecha. He! Nyo bo ibari ayong akebecha? Tolimokina kon na asubakin ani eya akiru odi atiyen. Aron na ebunio kori ekamu, bere kon daang ni iyakari. Iyong cha kipoto ilitoyere. Toroko sua akiru na eche ekasukout. Ani bocha kaneni dae, daritae bocha ngibaren toyerere. Ejok bo kilimokini. Eyei itwaan ni ayeni ayong atamar epedori akingarakin iyong. Angare abangao. Echamakina iyong epuoth, ichamasi ka ngesi. Iyong na, epotor iyong ngibaren lu kang, kidoiki iyong ngide alosapa. Isomate ngibaren lu kang ta lokatokon, eunto nabo eboot aukus. Ejok noi akisoma ni ebuni ka nawi na. Mam ngibaren kon nyekengarakinit ayong. Asaki ayong akibong losukul. Kori apotiere nyayeni ayong. Kori akidaka ngide nyayeni ayong. Konye nyelimokina iyong Ruth ngakiro na. Ibunito iyong apotie ebune lo ebunene. Emam ibore ingarakinit akisoma apokon. Emam itwaan dae ni apese etorum esukul. Ebenit akiru ache ibore ni esomit, ngatela napeny epuposi. Kwa iratan iyong a? Kimie katar itwaan ikaratan. Emam itwaan iyaanene ngipeyok anawi kana. Come in, Elizabeth. Arinye. Mata. Mata. Kiriamakin mono nidire lapala. Mam cha jik. Hey. Rai cha akimat na arikunit ayong taanyunosi ka iyong. Ejok robo akimat. Ipeyounitoe kiboikinos. Kongina, kimie katolimok aurianu. Ayei ikoku ni ayei, alomit ka lobeyei. Na esoma ikoku ngini esukul, na awoso lokojokon. Na apupi tokona ngobeyo, eutar ikoku ngini. Itiekena. Akimat. Nyo kingarakinit iyong akipotor kon ikoku eringa edit? Loger lo kilimokina iyong nakato arinye. Iyeni mono iyong atamar na ebuni aroni, toriyo ibore kon daang ni iyakar kipoto toyara. Ayeni ayong atamar emakar aberu ngikilinga lu ipotorea ikoku kuutae. Nyo ingarakinit lokile kon akipotor ikoku eringa edit kuutae? Kingolik ayong, anyori kolong akuuto tiar ngadit. Abu atolot losukul. Ngolik tokona, ekarakinit awi kosi daang. Na alakara ayong, ani kolong ariamuni ayong akiswam. Kimakar sua ngibaren kori ngaropiyae na kisoma ngide luche luchik lu. Epotosi bocha akiru kisomata ngide luche luchik lu, kotere kimina sua esukul. Kongina bocha, sua kip, kitosomi ngide. Na kotere amina kon ka lokile kon esukul. Tolimokinae sua ni eya awi akiru. Sodi atopedosi akilot asiana akiru ka lokile keng. Nabo kirukori sua ka ekiru lo apisiana ngide. atolot inaa. Eya awi akiru eya ipelekech. Akiru, kilamit amuno kolong iyong a, iyong kolong erai akari erikit nikaronon jiik. Aji kon, be eyai. Be achomo ewounit ekisub etich. Be abukuna etingit na ngesi esaki akisom. Kwani erai akisoma? Kwani napenyen ya akisom? Ngesi etere kon lo. Ngolikia. Be napenyen ya akisom. Be akoso ngesi akidwang sua daang. Mere ngakiro akoso, kichar ngakiro. Akwara ngolo ibukere iyong ngakakipia lochen ngesi angerit abukere. Kilinga daang. Kewaak iyong awasi kidiama. Echamanik nakus ngina, anger abanganu. Kidete ngesi, ngesi aunit daang. Asaki akilot nauno kwasai. Ekimuriakit iyong kidiama abu. Ai, ai. Hey, tangae. Yakasa kiasi kane, ngakanu. Torimakinai sua, ani tete kilomuna nawi kon nyelimokina iyong. Ekasukout, kisaki cha eyanak sua dio. Kanyaritae ayong Elizabeth, etii ayong etich a akitosiom anakamuni ana Window Trust. Erai naga, erai ekasukan a akwap. Erai logo ekiru lo etii etich ana, ni anangole nyang'ala a ngide. Komponito esi alemar ngesi a? Kona kilimokinea iyong napaek Elizabeth, kimie sua ataanyutu akiru. Akiru, are you alright? Awa, kwa iyene naba. Ipedorete nakisiyana ngesi kacham ayong. Oo, kwa iyong ba irai lokiliekeng. Mam ayong nyasaki arakani aberu a itwaan. Asaki ayong akibong losukul sodi engarakini atoto ka awi kode daang. Achamun kolong apokon iyong akouto. Tolema ngibaren kang lu mam nyebuunosi. Kimie mono iyong akituk nakon ngina ikoku. Ekai, ekai, iyeni atamar esechit iyong ngitalio alo Kenya akuutar ikoku ni akirua, kotere erai ikoku ni ichia. Kona nyaketubak, kasio. Eyei etal lo ebala, itiemokino itwaan tanang ngikaru 13 topedori akuuto. Tokona bocha, engolik ayong ikoku en nitanangit ngikaru ngulu. Nabo ngichan akuutar itwaan peesaki. Na nyabunit ayong akirumun iyong kori akitatam iyong ngitalio a awi kon. Ayen atamar kimuriakis kolong iyong ngilaini, kimuriak iyong etal lo Turkanait. Asubio kolong ngakiro na angor, tani eringa angolenya na iba iyong nyebuno. Abanganut ipanyi iyong natete. Iyong na. Ani kisaki alosi nawi na itokon tolot. Ani kerai nege bu kiboikin. Ani kerai akirukor ka ngaberu na isaki tolot. Aberakinit atamar egoong tani akidwang ngakiro daang. Ejok ka ngitalio dai, nakaneni ejok nabo dai esukul daang noi. Ekasukout. Bwa eanakisi wadio. Nyabunit ayong akibwang awi kon. Akiru. Kidaru wadio. Nyibunyakin. Ayeni ayong atamar nyikimiekini kori nyikilungi ngitalio. Iusit iyong ikoku nichi nikooson anakisom. Abala bocha, tocham ngesi tolot losukul ngirwa lu, kotere etachakinio sua ngesi esukul. Achamit cha kon ngesi kidarit. Ee, ani bocha ana kilimokinea kongina, kimie bocha tamak. Nyatiakuni ngakiro nguna ka atipei.